tshaj plaws li. Ntsug ntsug txiv, ntsug txiv, ntsug txiv, ntsug txiv, ntsug. Koj txiv tos koj xwb, koj txiv twb tsis tau lwm. Pab pem tag tiag, tag mas tsis pom li os. Qhov pab tsis tau ntshiab si, tsis pom nyob qhov twg li. Muab rau dab tsi tim no. Muaj los ev, tsis muaj los yus ev yus los laib kawg. Yawm txiv ev mas tab sis tsis muaj ces ev. Tsis kav au los ntshe yuav tau muab zij ib nyuag pliag kom neb. Nws quaj nws mas, nws quaj nws, neb mus hauv los tso mam qab muab rau neb. Pais hauv ces, pais hauv ces tsis zoo ev nws pais. Thiab au ntshua. Twb sau tas ne. Kub tiag tiag. Tshuav leej twg? Tshuav dab tsi? Tshuav cov nrog tais Maiv nkawd tuaj. Tsis tau tuaj, tseem nyob pem tsheb. Ces mus lwm hnub mus kev ces ib yim lawv hais li ib nyuag nteg pauv, ib nyuag nteg pauv, ib nyuag nteg pauv kom phim kiag rau lawv. Zoo nkauj ces lawv tseem nyob teb ces lawv ces niag no thaum niag los ceg na no. Thaij tus dab laug los ceg. Dab laug tuaj os. Kuv mus nrog koj li qab cas qhov twg. Ua neej li los. Koj pom nws tias koj ntshaw, ncaj tes los los tom no, tshav kub kub pais tod, tshav kub dhau. Koj txiv tos koj thiab koj txiv twb tsis tau lw. Yus lub nug kuv phob tsis xav koj, yus tsuas xav txog es kuv phob saib phob tsis tau. Peb tuaj zaum mas koj phob saib tiag tiag. Tsis tau, tsis tau. Kuv hais tias kom nws txhob lub txoj phem kuv tus me maiv twb yuav txog ne, tsam no khoov npau ua dej me me no. Tsis tau nws tus me nyuam nkaus xwb. Nws twb tsis yog ib tug neeg phem, zoo ces yus yog neeg zoo ces lawv nyob ua dab tsi los Ua pov pw tim ub ua pov ntxhais, tsom rau pov niam nyiav nyiav quaj quaj, txawm txom nyem ua neeg nyob. Yus mob mob siab los lawm, xav li txog tias thaum nws mob mob es txom nyem yus saib tsis tau qhov nws mob ntawd li, kuv ntsia tsis tau li. Kuv mob mob no ces pom kiag ib tug neeg laus mob ces kuv ntsia tsis tau li os lawm. Kuv tus maiv nws siab sib thiab nws paub hlub niam hlub txiv dua. Nws tuaj nyob rau kaum tawm hnub no mas sawv tsees xwb nws twb mus ua mov cuag rau nws txiv noj hos. Tav su mas nws paub tias nws txiv tshaib plab mas nws ua zoj zeeg nws txiv noj. Twb tos tsis tau tsaus ntuj nws twb ua zaub mov nws txiv noj. Nkauj Ci ces nws hlub tshaj tab sis nws siab hnyav zog. Nws tsis paub ua tsu ua tshais, peb teeb kom mas koj nthe nthe. Nws hlub hlub kawg. Yog Moob Sib Phiv ces nws yog ib tug tub ces nws siab hnyav zog. Cov ntawd mas ua li nws siab tawv, nws lub siab hnyav zog. Mas paub ntshai zog. Tab sis me ces me coj coj mus hoo maum ces me quaj quaj kawg thiab me ntshai kawg thiab. Koj paub tias nce kiag tsheb nws zaum kiag ntawm ib sab. Nws zaum kiag ntawm ib sab ces nws quaj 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 muaj kua muag si laws os. Koj paub tias mus hoo maum mas nws zaum kiag ib sab mas nws quaj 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 tias ntuj, mus zaum twg los nws yog yus ib leeg coj yus txiv pais hoo maum xwb. Tsis muaj leej twg coj, mus zaum twg los nws yog yus xwb. Nyab mas hais tias, nyab mas hais tias txhob quaj muaj. Nws mam quaj, nws tig loo rov qab es nws quaj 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 quaj. Xa txog ntawm kev, tag kis tus no nce kiag tsheb ces nws tig los ces nws quaj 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 los lawm. Nws siab tawv, nws lawv nyiam yus tiag, ntshai tsam nws tias cov tus no mus nyuaj nyuaj siab. Nws tig los ces nws quaj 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 los lawm. Tag nrho ces Nyob tom tsheb. Me nyob twj ywm mas. Pab nyob twj ywm sawv cev. Nyob twj ywm thiab mas, yus vau li thiab. Ruam qau luaj li. Pab nyob twj ywm hauv pab. Tus tau phaj tsho ua tsis tau lawm saum cov na. Nyob qab yuav. Twj ywm. Au tuaj saud, tos tos neeg. No twj ywm me thiaj hlub nws. Noj mis, noj mis. Kuv tsis ua niag me nyuam liab no, txaus ntshai no tsis ua. Ub, txhob tsum koj. Deb dhau, xav txoj kev ces deb tiag tiag li os. Txoj kev me thiab phem thiab ces puas muaj tsheb loj khiav na? Tsheb thauj hej los? Cov tsheb ntawd ces koj yeej mus tsis laib ceev li ho. Yus zam lawv, lawv tsis zam yus li os, ceev. Txoj ntawd yeej me me aiv nqaim thiab ces deb deb ces toj siab cav. Peb cia au kiag taub. Peb cia au kiag taub xwb. Tais Maiv nkawd li, Tais Maiv nkawd li wb cia li ntim kiag taub cawv thiab, yog koj ho muab pem xij los muaj lawm. Zoo nkaus li, qais zoo nkaus yeej ntim taub los. Muab lus lab ne, au ib taub cawv. Twb muaj phaj tsho tsam peb yuav. Zoo siab na, Tag Maiv tuaj txog deb deb kawg nkaus, sawv daws kuj tias cas tsis pom tuaj li os, deb deb ces tuaj ob peb hnub, ob peb hnub mam tuaj txog ces tsam no mam li tuaj txog. Siab xav tias tuaj tsuag tsuag tab sis mas kev deb dhau ces tuaj. Nej tuaj ncig yuav paj xees no, pej xees os. Ib hnab cas? Tus kom yus hnab loj loj yuav tau npaj nyiaj kom ntau puv rau tsis puv kom npaj ib co rau hauv ho. Luag tej, tus luag tej ho noog los ntxim tej zaum nyaj yus muaj. Koj lub tej zaum yuav khwv zog no. Nyiaj me nyiaj ob phav, mus txog kaum phav, kaum phav noj sib loo los tau.